tu di, apo namo, diuwok. Oh, digoreng. Iyo, kau goreng lado ijau. Dak diuwok dah. Dak. Apo dak bagi jariang, jariang? Ah, lai bajariang ya. Oi, masya Allah, sanak. Ah, ko teri, ha. Teri. Ko yo samba di kampuang bana ni ya. Lado ijau, eh. Tu lado ijau ya? Ya. Oi, ya mantap ah. Ko yo kalingo kuleknyo kak ni ya. Iya. Ah, ko jalan sanak diagiah daun karambia sanak. Fungsinyo bia jan licin sanak yo jalan ko yo. Kalau dak diagiah daun karambia, amu jatuah kito bawa kandaraan nyo sanak yo. Kito lanjuik sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak Mimin sadang di Jorong Pamujan Tapi Aia, Nagari Kinari, Kecamatan Bukik Sundi, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, mode apo lo pesonanyo di siko sanak? Kalau Mimin caliak-caliak tadi sanak, siko pesonanyo masih asri sanak yo. Dan iko adalah partamo kali Mimin kamari. Dan mode biaso sanak, idak bapanjang-panjang kata mukadimah, lanjut, lanjut, lanjut. Oke sanak, mode biaso sanak, mari kito mulai sanak yo, perjalanan kito di kampuang iko sanak yo. Jadi kito langsuang sajo bapetualang di kampuang iko sanak yo. Tapi kito idak ka sinan lah sanak yo, kito kamari sanak. Ko. Ha, kamari kito sanak yo. Ko seperti yang kito lihat sanak, banyak batang karambia sanak yo. Dan tadi di awal video lah Mimin kecek sanak, Mimin partamo kali kamari dulu sanak yo, partamo kali. Dah, izin nak ka dalam dak yo? Kito baco bismillah dulu sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan perjalanan kito di kampuang iko sanak lancar sampai salasai. Kalau cuaca di siko sanak, sedang sanak yo, angek bana idak, dingin bana idak. Jadi, apo yang ka Mimin kecek no sanak? Lupo se Mimin. Jadi ko sanak rumah partamo yang kito jumpai di kampuang nan kito targetkan kini ko sanak yo. Nah, kito kamari se. Kalau kito caliak-caliak, yang punyo rumah sanak idak ado di rumah sanak yo. Mungkin pai ka ladang atau ka sawah. Kito lanjut sanak kamari sanak. Sudah tu sanak, kalau di siko sanak, jalan setapak dulu sanak yo, untuk kendaraan roda duo bisa. Ko kita melewati kuburan sanak yo. Assalamualaikum wa ahli kubur. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waj'alil jannata maswahum. Kito lanjut sanak yo. Dan iko sanak adalah rumah yang kaduo kito temui di kampuang iko sanak yo. Ha, kito disambuik oleh ayam sanak yo. Nyo ariak mimin sanak. Au, kecek no. Biaso yo ayam, u, u, u. Biaso ayam bunyi tu dak sanak. Kini ni sorak mimin. Tu lanjuik baliak ka dalam sanak. Kito lanjuik ka dalam. Selalu sanak yo, di kampuang iko kito selalu ditemani oleh batang karambia sanak yo. Tu, sampai ka sinan ah batang karambia se. Ha. Nampak sanak? Ha. Batang karambia se. Kito maju ka muko sanak. Mimin lah panasaran. Tambah tinggi panasaran kito sanak. Mode apo pesonanyo beko setelah sampai di dalam bana sanak yo. Dan kito caliak di sabalah kiri kito, padi warga di siko sanak sadang manghijau. Sadang manghijau sanak yo. Kito lanjuik baliak. Sudah tu sanak, jalan yang kito lewati kini ko sanak, kiro-kiro buntu atau bagaimana. Ha, mudah-mudahan beko kito basuo jo seseorang warga sanak yo. Ha, lah cukup lumayan kito bajalan, alun basuo kito jo warga lai sanak yo. Mudah-mudahan di dalam beko kito basuo jo warga. Ha, ko jalannyo licin sanak ah. Kito harus hati-hati. Si jalan setapak sanak yo. Ha, ko kito basuo jo warga sanak. Mudah-mudahan namuah baliau ko diajak mota sanak yo. Ha, ko jalan sanak diagiah daun karambia sanak. Fungsinyo bia jan licin sanak yo jalan ko yo. Kalau dak diagiah daun karambia, amuah jatuah kito bawa kandaraan nyo sanak yo. Kito lanjuik sanak. Harus hati-hati sanak. Assalamualaikum, Tek. Kama tu, Tek? Ado dari ladang. Dari ladang. Apo namo jorong siko, Tek? Pamujan. Pamujan, iyo. Pamujan. Jorong Pamujan tapi aia, yo. Iyo, elok-elok, eh. Iyo. Dari, eh? YouTube, YouTube Potret Dusun. YouTube Potret Dusun ko. Iyo, licin, Tek, elok-elok dak? Elok-elok ah. Jalan licin sanak. Ah, payah lewat siko sanak. Oh. Sanak yo. Beberapa warga sedang melewati jalan licin ko sanak yo. Oh. Oh, sanak. Dah. Elok-elok dah. Ah, mudah-mudahan dicaliak lah di pihak apo jalan ko sanak yo. Di pihak tertentu sanak yo. Ha. Ha, ko sanak yo. Jadi lah, Mimin lah tahu namo jorong ko sanak, batanyo lah nak. Itu lagu Mimin sia sanak. Nah, ternyata mode ko sanak ah, posisinyo di dalam sanak ah. Ha. Banyak karambia siko sanak ah. Ha. Nampak sanak. Ha. Jadi keasrian kampuang iko sanak, masih terjago sanak yo, atau ado uda-uda sanak ah. Yo, liek ka situ, bro. Ah, kito ajak motota bro ko sanak ah. Assalamualaikum. Bro, licin jalannyo kamari, bro, yo. Iyo dah. Hari ni musim hujan. Musim hujan, yo? Yo. Kalau kito, Mimin, jujur sajo dak talok Honda siko lo, bro. Ndak. Mu kate kapalonyo. Yo. Jadi, apo harapan bro ka depannyo kiro-kiro tentang jalan bro ko lah, bro? Harapannyo mudah-mudahan pemerintah setempat bisa memperbaiki jalan tu. Amin, amin, amin. Mudah-mudahan selesai syuting siko ado yang malirik, bro, yo. Yo. Izin nak puta-puta di kampuang bro, bro, yo. Adi lah. Oke, bro. Ha, lah, ha. Oke, sanak, kito lanjut kembali, sanak, perjalanan kito di kampuang nan iko. Nampak jalan tadi, sanak, licin, sanak, yo. Ko, sanak, ado si putih berdua sadang santai, sanak, yo. Sadang santai bana. Ko, sanak, kalau iko untuak kayu api, kan. Untuak kayu api, ditanak bareh Solok iko, sanak, ah. Tu makan beko jadi nasi, kalingo kuleknyo, sanak. Kito lanjuik ni. Neh. Yo dapek bana suasana desa siko, Nde, yo. Yo rancak kampuang Nde lah. Yo. YouTube, awak dari YouTube, Nde. YouTube Potret Dusun namonyo. Bisa caliak jam 6 beko, Nde, yo. Yo izin nak ka balakang lalu, Nde, yo. Kito ka balakang, sanak. Kan iyo tu, sanak, ah. Di sabalik kampuang ko, sanak, yo. Karambia se, nampak, sanak. Oh, yo banyak batang karambia, sanak, yo banyak. Ko lai tahu, sanak-sanak. Ko urang sudah maubak karambia, sanak. Ko tingga sarok se lai. Tapi banyak karambia siko, sanak, yo. Tingga sarok se lai. Kito lanjuik ka balakang, sanak. Mode biaso, sanak, yo, mode biaso. Kito kalau pai ka kampuang-kampuang ko, sanak, kito, target kito taruih jalan yang paliang ujuang, sanak, yo. Kito tanyo dulu. Beko basuo jo warga, yo, di ujuang, sanak, jalan ko buntu atau tembus. Tapi ka dalam masih jalan satapak, sanak, yo. Masih jalan satapak. Ko di sampiang kito, sanak, banda aia, sanak, yo. Tu, pas, sanak, banda aia. Mode-modenyo banyak lauak di banda aia tu, sanak. Kito lanjuik, sanak. Pak. Ni. Ni, Pak. Lai buliah ka situ dak? Lai. Kito tanyo-tanyo dulu etek ko, sanak. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Sadang mangai, Tek, namo tu, Tek? Basiang. Basiang. Yo. Oh, lah samak padi, nak. Ya, samak. Jadi, padi a namo, Tek? Oh, batang sungkai. Batang sungkai? Yo. Jadi dari anak padi bara bulan nyo panen tu, Tek? Oh, ampek. Ampek. Agak lambek sek, nak. Iyo. Agak lambek. Tu apak, Pak. Santai, Pak, yo. Apak masuak YouTube Potret Dusun namonyo. Bisa dicaliak di jam 6 beko, Tek. Di YouTube. Oh, di YouTube. Yo, jam 6 beko caliak di YouTube Potret Dusun, dapek anak atau dapek cucu nyo. Yo. Yo, jam 6 beko Potret Dusun namonyo. Yo, yo. Semangat tadi, Tek, ah. Yo, yo. Awak puta-puta sinan dulu, ah. Yo, yo, yo. Yo, Pak. Jadi sanak, kito spill sakuliliang lu, sanak, yo. Tu sampai ka ujuang, sanak, sawah, padi siko ijau, sanak. Jadi siko warga kompak ka sawah, Tek, yo. Ijau, ah. Awak pai ka situ lah, Tek. Nan paliang ujuang dah tu ado rumah ciek lah sinan lah. Iya. Tu sinan, sanak, yo. Tu. Kita lanjut. Mode-mode, sanak. Ikolah rumah yang paliang ujuang di kampuang nan iko, sanak, yo. Mudah-mudahan ado beko yang punyo rumah di rumah, sanak, yo. Tapi model lai ado, sanak, sabab ado kain tajamua, nak, yo. Batuak mi, sanak. Model-model lai ado urang, sanak. Assalamualaikum. Ado urang tu. Di lakang. Oh, di lakang, di lakang, sanak. Di lakang urangnyo. Ui, di lakang, ah. Lai buliah masuak ni? Masuak. Ah, sampai siko se lah. Jan masuak lai. Ha, tu ah, tu, Neng. Taruang. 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 Yo, ka masak taruang lado ijau. Oh, taruang tu di, apo namo, diuwok. Digoreng. Oh, digoreng. Yo, ka bagoreng lado ijau. Dak diuwok dah. Dak. Apo dak bagi jariang, jariang? Ah, lai ko jariang ya. Oi, masya Allah, sanak. Ah, ko teri, ha. Teri. Ko yo samba di kampuang bana ni ya. Lado ijau, eh. Tu lado ijau ya? Ya. Oi, yo mantap ah. Ko yo kalingo kuleknyo agak ni ah. Iyo. Ah, dak pai ka sawah ni kini doh ni? Oh, dak, kini perei ka sawah lo. Perei sawah lo. Iyo. Mantap, mantap. Jadi, jalan ko buntu atau baa ni, jalan awak tampuah tadi? Buntu. Oh, buntu ya. Jadi sampai siko, rumah terakhir di kampuang ko nak ya? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Yo, izin nak caliak situ ni ya. Ah, jadi. Makasih ni. Yo. Ah, oke, sanak. Alah kito buktikan di sanak ya. Ruponyo sanak, jalan ko singgo ko nyo ya. Kecek uni ko ni sanak ya. Ah, daripado kito panasaran, kito sampai se ka situ sanak ya. Ah, ayo sanak. Ah, sanak, nak. Langsuang, langsuang. Kito tagak se situ sanak ya. Ha, kan sampai ka ujuang kampuang ko sanak, batang karambia sae. Ha, batang karambia sae. Ha, ternyata di kampuang yang paliang ujuang ko, ha, mode ko pemandangan siko. Tu tagak se situ sanak ya. Ha, ko kito lah tagak ni paliang ujuang. Ha, ko lah ujuang jalan yang kito tampuah dari awal video tadi sanak yo. Ha, ko mode ko pesonanyo. Kito spill sakuliliang. Ha, sakuliliang kito spill dulu yo. Oh, ijau se padi sakuliliang siko sanak, ha. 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 Ha, batang karambia babayo banyaknyo lah. Ha. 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 Jadi sanak, kito alah tibo di pangujuang kampuang iko. Seperti biaso sanak, kalau lah tibo di ujuang kampuang, kito tutup dulu perjalanan kito sampai di siko dulu. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.